Ministru Obras Públikas MOP Abel Pires hala'o audiénsia ho Komisaun E kona-ba Orsamentu Jerál Estadu tinan 2023. Audiénsia entre Ministru Obras Públikas ho Komisaun E Parlamentu Nasionál, Dili, kinta-feira semana ne'e, loron 13 fulan Outubru tinan ne'e. Ministru Obras Públikas Abel Pires ba jornalista sira esplika, Ministériu Obras Públikas sei esforsu atu reabilita estrada no ponte sira ne'ebé mak naksobu iha tinan rua liubá. Tinan fiskál 2023, Ministru Obras Públikas aloka osan dolar amerikanu biliaun 181. Reportajen Celestina Falo, Imelda Fátima, Televizaun Timor Post.